uRamaphosa uthembise ukuba buza kuphucuka ubomi boluntu ukuba i-ANC ingaphumelela olunyulo luzayo. Wamkelwe ngezandla ezishushu. Kuyabonakala ukuthi imetro yethu uhulumeni wethu we-ANC uyasebenza nyani. And ndithi ke zikhona ezinye ingxaki eziningana ugesi and nemisebenzi. Abahlali kulommandla bavakalise imiba edibanisele ngokuhanjiswa kwenkonzo kuRamaphosa. Sinqwenela itha thina bakusakhelwe itha into ezingxamisekileyo umbane namanzi. Kwelinye icala ongusihlalo walombutho uGwede Mantashe naye beyogaya inkxaso eKimberley. The government must create an environment for people to take initiative, promote entrepreneurship. If you are a small business, you employ 2 people, you have removed 2 people from unemployment. Kulindeleke uRamaphosa bheke kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay ngecawa. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMdantsane.